Amwe ma ayumbe ma tene kuma Ũkamba, evo mũyumbe Victor Munyaka na ũla waĩ mũyumbe wa Kaiti Gideon Ndambuki nĩmaweta kana ve na vata wa atongoi vaa Kenya kũtwaĩĩsya ũteti wĩ na mũuo na ngwatanĩo. Maineena kũũya mĩtambonĩ Kathianĩ, ĩngĩ nĩmaweta no nginya mbaĩ ya Mũkamba ĩkakwatana vamwe na ũkwata mbau ndongoi syonthe kuma Ũkamba nĩ kana kũete ndaĩa sya kĩũteti kwĩ mbaĩ ĩno. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Matongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũyumbe wa kĩlungu kyama kya Coast Town Victor Munyaka nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ndyaĩle ĩthĩwa na ũteti wĩ na nduuthĩ kana ũvungũlu wa mũuo. Ateti maĩle ĩthĩwa na ĩvinda yũmũ, ateo maĩlĩte ũnewa ndaĩa syoo kũũngama na mũũngamo woo wa kĩũteti. Tũnonzye katĩ wa news kĩla vandũ, Munyaka ũla ũnakũnawa kũya Mũrang'a nĩwe ũnene, na nyie nĩnavĩtĩie kyayanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ. Nũndũ ngalĩ yakwa ĩla nendile vaiĩ na isasi itatũ nthĩnĩ. Kwoou ĩvika kĩndũ na problems katika politics ila tũendeesye katika Ũkenya. Kana ti w'o? Aũme asu manokie mena mavuti, nyie nĩwa ĩvuti maishanĩ makwa. Lakini tũkaigua tũkamanthe na ndereva wakwa. Munyaka nũna nginya flat. Na ndaigua mavuti wanawa, say two term. Na yu father nĩnesa ũlea kwasya two term. Ĩla lazima kwasya two term, ĩla mwanya wa kwasya one term. Kana ti w'o? Kwoou naitũ tũvoye Kenya. Tũkĩte siasanĩ na nĩ delicate, twathĩĩa syĩndũ nthũku, Kenya mavĩtana na siasa nthũku. Nyie nĩvoya ũtũvoyee ĩkenda tũkũne siasa ite sya kumana na ite sya kũkinyĩa na isambo. Kana ti w'o? Mũyumbe Gideon Ndambuki nake aiweta no nginya mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩwe na mũũngamo wayo na kũkwata mbau ateti ala maumĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba vate kũmavũnyanĩa kana kũmavalũkya ĩvindanĩ ya kũkũna kura yavika. Kwĩthwa mbaĩ ĩno ĩtonya kumĩlya atongoi eanĩu. Na kĩla kĩnzenasya, twasya twĩ vau, na ĩmwe ũkũelewa ĩ vala ngwasya tũĩ. Twesotana na kwĩka masavu, ũtethyo ndũneew'a nũndũ twasya tĩw'o vailyĩ. Mwasisya ndunia ĩno yĩkalile ndunia ĩngĩ, na kĩla mũndũ eekĩa mwana-a-inyia na mwĩĩtu-a-inyia vaa. Kwoou naku ĩka ũu andũ ala angĩ meekie, wĩkĩe vau na wĩkĩla na ũla waku. Kwoou vai kĩndũ kĩngĩ, na vai mũndũ eũka ũtũkitĩa. Twaema kwĩyũkitĩa, ũvoo witũ nĩ wa vetha. Na ũũ wa kwĩyĩava ti ũndũ ũtanavika, na wavika, tũinaĩka, ũnainaa mũno, ndĩkwĩthĩĩla lainĩnĩ ũngĩ, ekanai nayo. Aĩ o w'o, Yesũ nũkwĩsa ũtwĩw'ĩa tei, na tũyĩkya kĩndũ kĩseo ũtee. Na kũũ kũi mũndũ mũseo, mũndũ atwĩaa andũ mekaa kwĩka kavaa. Tũlũnge kĩla kitũ. Ũmwe kana kũkwatana mbau na atongoi onthe kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba maweta kana kũkaete mbaĩ ĩno ndaĩa sya kĩũteti. Mheshimiwa MCA, ĩkũlyo nĩ waisye we, nĩ nake mwĩtũsyokie kũla kwĩ wapi? Kana ti w'o? Nyie nĩnasyokie kũla kwĩ wapi? Na yu nĩtũtw'ĩkie opposition. Nĩ nake, nĩtũtw'ĩkie opposition. Na yu nĩsĩ nĩnatwaa ngalĩko yĩngĩ. Nyie nĩngwenda ũkya kwa special. Nũndũ opposition Kenya nĩkĩiatakiwe. Na andũ mailea ũkũna kelele makaendeea na ũkũna kelele. Ũngama na ĩvinda ya mũongo, nĩkwĩthĩwa siasa nĩ sya kelele, Kenya ĩvao. Sonko, asante sana. Tulikutana kule Kinani, siku ile ulishikwa the following day. Na timu ya Imene, na nĩsĩ kĩla weekie. Ngai kũtetheeasya ngũmbaũ syake na ngũmbaũ sitũ. Vaitũ mbaĩ ya Mũkamba nĩkanaĩte na ngũmbaũ sitũ. Na ngũmbaũ isu nasyo nĩsyaĩle kũnengwa heshima. Tũsavoti kĩla kitũ na tũikĩtetheesya. Wasa Mũnyaka, mũĩthi, ũyĩta Kaini, ũyĩta o ũla ũngĩ, wĩthĩe nĩtwatetheesya. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, mĩtambonĩ nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.